Иахьа адепутатцәа зхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аусушьа агәаҭаразы еиҿкааз адепутаттә комиссиа лкаақәа. Аха акомиссиа алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит ари азҵаара анаҩстәи асессиа ашҟа аиагаразы, избанзар агәаҭара алҵшәақәа рзы ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәам. Ацәажәара хылҿиааит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәас ҩыџьа ркандидатурақәа рылацәажәара ашҟа ианиас. Адепутат Баҭал Тапагәуа иҳәеит, Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак дыҟамкәа арҭ азҵаарақәа рыхәаԥшра иашаӡам, анаҩстәи асессиа ашҟа ииагатәуп ҳәа. Уи дақәшаҳаҭымхеит апарламенттә хеилак ахантәаҩы адепутат Валери Агрба. По представлению кандидатур Пиля и Гогия, они представлены были 15 апреля, 15 мая, то есть завтра, истекает срок рассмотрения парламентом. И откладывать мы никак не можем, не нарушая конституционный закон. Асессиа аилатәараҿ раԥхьа иалацәажәеит Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩс зкандидатура нашьҭыз Џьамал Гогиа изҵаара. Убри аан апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит ари акандидатура азы даҽа гәаанагарак шимоу. Лично для меня и для прокуратуры мы уже свои выводы сделали. Я считаю, что судья, кандидат, который избирается на столь высокую ответственную должность, исходя из этики судьи, а также морально-этических и нравственных качеств и безупречной репутации, должен соответствовать всем предъявляемым требованиям. Генеральная прокуратура считает нецелесообразным избрание Гогия на указанную должность. Анаҩс ари акандидатуразы адепутатцәа ргәаанагарақәа анырҳәа, маӡалатәи абжьыҭара ашҟа анагаразы рыбжьы рҭиит. Адепутатцәа убасгьы Оксана Ԥлиаԥҳа иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩс лкандидатура маӡалатәи абжьыҭара ашҟа инаргеит. Маӡалатәи абжьыҭарақәа ирылҵшәаны Оксана Ԥлиаԥҳа Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩс далхын. Лара лкандидатура иақәшаҳаҭхеит 30-ҩык адепутатцәа, аӡәы мап ацәикит. Џьамал Гогиа икандидатура азы рыбжьы арҭеит 11-ҩык адепутатцәа, 19-ҩык мап ицәыркит. Абас ала иара иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩс далхӡамызт. Асессиа аилатәараҿы убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит Гәылрыԥшьи Аҟәеи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҟны ақыҭанхамҩатә дгьылқәа категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.